Malawi Brief. Asanka bobala ngulidwa pena kuchotsa. Yeah. Sona ifeyo mene kutonera tubiratu. Zodula dulaziya. Zodula yayi. Tawafatira ngule mene mwankulira. Basi. Osadina gachotse. So na chizokonzekera kuti Brian mukandifusa mafuso ako. Mundifuse fuso ndiyanke ndifuso meri chabwina na tilingira jawo. I think ndi chaka chomwe chino ngati chisali chaka chatha where we tidakumanaso. I think chaka chomwe chino chaka chatha. Chaka chatha ya. So zambiri za moyo wanu tinakambirana. Koma ndimafuna ndidziwe kuti chidali chofunika bwanji a Jomo kuti mufuneso umeya chifukwa munala David Meya. Yeah. Kusakutitsidwa? My ambition yanga ndidaona ndakhala David Meya amiya nalipo sana ndibasema kuti chomwe ndimafuna ine ndipange komanso zinafika nakuti adambo panga sanje kunena kuti ndikabera shahidi mukara ndikabera shahidi ameyawo munawuzanso kuti sisi mabodza okay ndesinena bodza simuna bodza ndifake ndakuuzani kuti ikhale live so jambula ya okay nene cheni mwine wake akafuna dandaula azane kuti Jomo amanama okay chifukwa kuti tidambogwira ntchito ineyo ndimakhulupirira kuti Mulungu akakupasa mwayi wa ntchito alino ya Brian mumazipereka kuti ntchito iziye anthu kunjaku amangoti Brian ena kumuona ngati masamba mankhwala mayi kulimbikira kwanu ndenenso ndimakhulupirira kuti anthu akamandikonda ndikonde imene ndilili okay ngati ndipasa mwayi kuti Jomo ndindoduwo ndigwire ntchito yoti anthu adziwe kuti Jomo wagwira ntchito okay ndiye David Meya suda kwani chifukwa cha suna kwani chifukwa kuti umwana ali pasogolo panga anambopanga sanje pazomwe ndi mapanga ameya anthu imeneyo okay ndaona kuti amene zilili achikulirewa bora ndikagwetse bora mwara ndikagwetse kuti agwe ine ndibwere patsogolopo ndiye amalawi sopano aone kuti servant leadership ndiyotani mwa inu muli servant leadership okay ngati mmene muli lino ya Brian kuti ya kukhala servant wa anthu onena kuti ine andituma ntchito ku Times program iyi anthu amafuna zionera zabwino ndi makatenga zabwino zenu kuzibweretsa okay anthuso ndikumanena kuti Brian ino ndi dolo kuti mukhale dolo ndifake mukubweretsa madolo pa program yanu okay mumaimvetsa bwanji servant leadership ndimaimvetsa kunena kuti if you are a servant servant ni munthu oti amagwira ntchito mozibereka okay moyikapo mtima okay kunena kuti chichi chomwe andituma anthu kuti ndipange ndichipange kuti amalawi akutisidwe osangopanga zakapulira osapanga zakapulira ndeya kapulira ngati chingopanga basi chakanthawi kuchipa atapo okay ngati materas pali mafilimu ndakati amaonesa kuti apa tolinga kukopa anthu okay achikonde materas ife yayi materas yayi yayi mulibe materas kumenya chinthu oti anthu akakhala adzidziwa mungandipatse chitsanzo cha chimene chidakupwetekani kuti abwana angawa andipanga izi tikakumana kumasankho choyambirira ineyo chomwe ndimakhulupirira chonena kuti pachina chosomwe tikupanga tizisogoza kuti ife osati ine okay chifukwa chomwe ndikupanga ine ngati Jomo si cha ine ndi cha ife dziko lathu la Malawi lino limapita pansi chifukwa anthu amati ine samati ife ndipo omwe ndimagwira nawo ntchito amazitenga kuti iwo osati ife chimenecho chomwe chinandipweteka okay give me an example chidachitika njani chidachitika ndimene tikukuuzira kuti munthu ukamagwira ntchito uzidziwa zoti pomwe ndikugwira ntchitopa kuti ntchito yanga iyende ndikhale ndi gulu lochuluka andigululinso
likepo nzeru Okay. pachomwe ndikupanga inecho osangopanga zaweka ayi pali mwambi pajamati nzeru zaweka Yeah. anavika jani okay inosunguzi nsima madzi anafika nsima madzi ananena mwambi ucha anadziwa okay komanso namva mwambi wina wacho anenapo malemu SKC ananena kuti mudzi omwe ulibe zimbuzi simocha chire yapafupi okay chifake mudzi ngakakuvuta amathanzikira mchiremo okay zasowakolowera nanga sichiremo awo okay sono munthu oti ndiwesogoleri yeah ndikumanyoza anthu ali pambuyo pako sizimakhaza bwino chifake mene ndiye chireyo loti zikavuto zithawira kwa wachiwiri wako kapena anthu omwe kugwira nawo ntchito pa institution okay ndi mudaona kuti padali kudererana sikudererana yeah koma ndikanena kuti kudererana iya okay munthu ineyo ngati ndasankhidwa deputy ndapase ulemu achikulire yanga yeah koma achikulire achaso akamaona kuti mwana akupanga zoyenera for example ine ndimakhulupirira kuti anthu kuplant akudandaula chani okay munthu imeneyoyo anthu angadalira za ma street kids okay kuti iye akusokoneza akupanga ndiyeneyo ngati mmodzi wa iwo ninaganiza nzeru zoti kuti achinyamata kuti titayi nawo titenga polisi tizikathamangisana nawo nana kuti iyayi ndiabwerese pamodzi achinyamatawo ndi afotokozere kufunika kwawo ndi chinthu chomwe chingawathandize pasogolo pawo yeah ndiye namba watenga nyamata chaumakumana nawo ndikakhanika ndirama kanga kantumba ndagaire matransport pakanamba kuwatenga nyamata aja timasesa mu highway ndimaka every week timasesa pang'ono wiki tisesa tilekeza pena wiki ina tibwera tizalekeza pena ulendo wathu unali kuti tikafike ku Blantyre paka town okay tinayambira pa Toyota yeah ndiye chinthu chichamalaya ambiri anayamba kuchiyamikira chifukwa kuti zomwe zinkamveka za anaja zinayamba kuchepa okay chifukwa anaja anayamba kusintha ndatengaponso anyamata ena okwana 20 kuwasiya mu ntchito ena akugwira ntchito zamanja pakalero anawo miyoyo yawo ikusintha okay ndi chomwenso anyamata ambiri amusiti panopo anasangalala kuti mkulu wathu wabwereranso okay ndikuti zinthu zitani ziyenda ndiye awo ataona chonchija kuti anthu akuyamikira zomwe akupanga Jomo anayamba kundiponda mapazi kundipasa meters kuti uyu anapasa 100 meters anapata ma 100 meters okay asandikireso okay modi yosesa yosidapitilire inadukisa ndalekeza pa Queens adakuzani kuti basi msapange sino iya kunamba kwenda zambiri chani zambiri zangeja maziwa kumalawi kuno Brian ndasungira ulemu wawo abwana zambiri ngati chani zimene zamzo ya brand imene itelepompa muyezeke nde sidapitilire yosesa nasida panjira okay so munayimira umeya mpaka mwawina yeah mufuna mutani amfumu anzinda Blantyre choyambirira yeah ndiathokoze amalawi omwe ukaona masamba amalankhula zabwino zaidi ngakhale ena nainde chikayi komanso ndiathokoze makasala zanga omwe mwaineyo anamuona kuti muli kuthekera kuti munthu titamuyika kukhala mtsogoleri ali ndi china chache chomwe chingachitike mzinda wa Blantyre ndiathokoze kwambiri komanso ndipereke mafuno abwino nayiwalira kwa Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chobwerera pa president omwe anawusiya 2020 ndiye mungabwera kuti mwasankhidwa ndi chinthu chomwe mungabweza zobwera Brian ndi zambiri okay mutani nditani muli ndi maganizo otani amzinda wa Blantyre mzinda wa Blantyre ndi maganizo abwino kwambiri yeah onena kuti mzindawu tikatengera pambiri anthu ambiri akabwera amangoti noero cha mandalapanga chakuti
nolo chalamanda panga chakuti chakuti ndende kufuna pano pazanene kuti kunali nyamata yemwe anakulira mu street adakhala meya pa umeya wake wapanga izi zooneka ndi wanthu pakanthu mwina ndikazafa azake tsiku lokumbukira Jomo kuti amene inali mfumu yomwe inabwera mu mzinda wa Blantyre anthu asanayipatse mpata kuti ikhale mfumu ena atayinyongodola ena atalankhula zambiri a Brian anakuja ngodola ife tilingati ine ndilingati David mulinganda David okay David wake kuti yemwe wa Bible zinachitika ndi chake kufanana kwake ngona akufanana kwaje David kuti pomwe ankamuzoza pomwe ankazoza ankaoneka ngati opanda baje anali onunga David anali onunga angangonunkha ng'ombe koma Mulungu anaona mwa iye kuti muli kuthekera ndi chimozozerero Jomo anthu ena akungotenga ngati chinyalala akungotenga ngati chinyalala ena iyayi akulu iyayi kusukulu ino dziko tuli ya sukulu tikamba yubwera ya sukulu ndi koma sitingango yikamba pompano sitikamba koma yubwera panopa ndikufunsa kuti mumwayankha funso lonena kuti mufuna kukhala meya chifukwa chani ndemati anthu ena amakunyozani manena kuti mupanga chani ndi anthu ena amakunyozani ena alankhulapo zambiri pa times pompano ena anabwera analankhula zambiri yayi munthu oti wa standard 8 kaya wa primary sangakhale meya wa mzinda koma ndiakumbutsa Malawi komanso ndakumbutsa mwanganenaja Professor Arthur Peter Mutharika kumulako alomwe analankhula mawu ananena kuti anthu ena ache amanyongodola kuti APM sangakhale chani president koma lero zatheka ndine ndani president inenso ndikuwaudza kuti Jomo chamati sangakhale meya ndine pano ndili ndani meya wa mzinda wa Blantyre ndizotheka ndithu ndiponso sindachitisa manyazi anthu anali mbali yanga omwe anayima pa chilungamo nunena iyayi izi sizikuyenera izi ineyo Brian sindachitisa manyazi pananena kuti pachitike voti ndipo voti inachitika ine nabwera nali mombucha itachitika voti mudawina mukanitsa kuti anthu chidapangitsa kuti akuvotereni njani choyambirira Brian iniwo munali mombucha ndiponso iniwo momopa Mulungu ukuzonena chilungamo muchemba muja munaperekedwa mwayi oti anthu anene chomwe atapange akakhala paumeya anthu anapereka 10 minutes kwa wina aliyense oyambirira a former mayor anabwera ndi makope awo amapeji 4 awerenga ine nakukadu nali mombo naona muwaona ndipo anabwera wachiwiri anabwera ndi mapepa ake kandi 6 naye wawerenga pakanitiro umuzoti tayati ndeni nabwera ineyo kuti ukhulupirira kuti ntchito ndigwira mwina Abraham mwayamba kukhulupirira ndini kuchokera nthawi yomwe nauzira kuti Jomo abwere kutsogolo kuno ndeni napita pene pachapa nditafika pene sinatenge pepa sinatenge phone kuti kulemba kumafuta ayi koma munthu ino ndizilemba chani mulibe zolemba ndizilemba chani pomwe zomwe ndikukalankhula mmutumu Mulungu anandipatsa kale ndiponso chomwe ndikukalankhula paine popo ndichonena kuti chikuchokera pansi pa mtima wanga ndiye ndikatenge chifake anthu okonda zolembalemba anthu okonda zolembalembawo salemba iwowoto amakalembetsa kwa ina aja amakalembetsa asumaona kuti enawa amati asukulu amadigiri amapanga zibwibwi paine pa kuwerenga zibwibwi inaona ndona mmene amenyera ndimakanga ndikuona pa kompyuta anthu kuombera banja pene kuti katundu nduti
ndamene zachitika Brian ngati ndikunama iniyo munene inonso munaombera manja pakakuzuka ajomo musabere mabota ba ajomo ingobera ndiponso ndinene chilungamo ndinakuona fake ndimayanga kuti Brian saombera manja zomwe ndangula chizungu chake chinayi choopya sinaombere manja koma chizungu choopya ali palibe amene mwatatu nosenu nnamuombera manja koma anthu unaona kuti anaombera anthu anaombera panthu atatu onse aja anamuombera manja ninda muchemba mu sinaone bwino anamuombera Brian inonso ndinoabusa anamuombera manja kwambiri ndani kuti palibe omberedwa manja ndinendeka ayi musatera anthu aja anaomberedwa manja amofolo anaombera Brian anaomberedwa manja atamaliza kulankhula wina aliyense akamaliza kulankhula amamuombera manja nditangofika ine introduction yokaiji yozifotokoza kuti ne Jomo wakuti chingende chomwe ndamenya pa sindingabweretse koma iwe unalipo mpacha unamvaso chingende chicha pakona chiona kuti mwana ndo akambulicha ndikutuka Jomo amsateka nakachizungu chochitenga chifukwa chani munafuna kuima mungoyankha tufunso limene simuyankha funso koma ndimafuna ndinene kuti notes anzano anani ndi notes inu munalibe notes chifukwa choti kulemba simuta mutu ndi zisomo zochokera kwa Chauta koma ukoza ndi gulu la Solomon Brian inu mukoza kuona kuti anthu aja samaziwa poyambira ndipo malizira nkhani zawo zija zoma mafotokoza ine mbachita kuziwa kuti fana wayambira pa nkhani imachita kuoneka kuti kukwera ma levels kila kakasika kila kakamaliza pa anthu uzeya katundu nduti ndi amene so ndikunena funso limene mukuyankha kuti kubwera upanda notes pa podium ya campaign mu town hall kuyika notes pa mapepala simutha ndizabo anthu ambiri tofuna ndikusimikizire ngati kuli anthu omwe aononga dziko lino ndi magulu amene waokonda zolembalemba that's why zinthu zambiri zimapita pasi tuchifukwa cha anthu okonda zolembalemba lero ndikuza skulu yoti uphunzire Brian uyambe kuyenda ino mabwera pano wazandifunsa mundifunsa mafunso mwalembaba because ino makonzekera kale kuti ndikakakumana ndi Jomo ndikamfunsa mafunso awo ndio mapeza even atolangane ina aliko kumalawi kuno amabwera ndi chilisti choncho azichofunsa funso malilozo zolawo amabodza weni munthu oti ndi chisomo chochokera kwa Chauta zachani zonse zicha mwabwera fotokozani auzeni anthu zomwe zikufunikira bwana inu mukakhala kasala kamakasala anu anzanu muzawathandiza bwanji makasala ofeya yawo sili bwino ndizaonesesa kuti ofeya makasala toyambirira ikhale yabwino chifukwa pomwe tikuyembekeza kuti kasalayo akagwire ntchito yabwino tiyanganenso moyo wake kuti ukuyenda bwanji chifukwa kasala ngati tikumpasa kabanyira ntchito tusiyenda bwino azingoganiza zosolola kapena mwenye akangobweresa ipepani libwenze mawo lisachule kuti wakuti kapena anthu ena aja akabwera kwa munthu uja ndikungonyengera ndikandirama kochepa chikasala uchakaganiza mpawi wake avomereza ndiye mapeto ache mbalo moti dziko lathu lino likwere limapitirira kupita pansi chifukwa kuti timati tinachitenga kalekale kuti makasala ndi ma volunteers akasala akakhala pa ukasala ndi volunteer ongozibereka pomwe ballot paper yomwe amavotera a president amavotera MP noma amavotera kasala amapangisa kumodzi zonse zikamabwera zimabwera kuchokera kumodzi that's why even vision ya bwana APM yomwe ali nayo ya 5 billion ukaiona imene chayo kwambika kale mina mikangano
chifake paine pajapo chomwe chikukula paine pajapo. Winayo akuzitenga kuti ineni mapasidwa kanga chepe. Winayo akuzitenga kuti iyeyo ndi pamwamba ali pamwamba. Chinthu china chomwe ndikufuna ndikuze Brian ile. Ine ndikufuna ndiyesese ndi atenga MP ndi makasa onse ayende limodzi for the betterment of the development of our country. For the development of our country. For the betterment, yeah? For the betterment of the development of our country. Okay. Okay? Kuti tipange develop. Kuti tipange develop. Yeah. We need to unite. Okay. Akasa ndi MP amvesetsane aziyendera limodzi. Chifukwa amavutika ni munthu wakuti wakumudzi. And ndinofunda ndinepo chinthu chimodzi. Ma MP ndi makasala pamakhala chikulirano china chifukwa cha ama privilege a makasala amakhala ochepa pomwe ma MP amakhala ochuluka. Okay. Ma MP amakhala ni mantha unena kuti kasala ndi shadow chani MP. Papeto pachi ngosisenda motani mwenerera. So vision ya bwana APM kuti iteke yomwe akufuna bwana acha pakufunika kuti pakali usogoleri owagwirizanisa makasala ndi ma MP kuti achimvesese chinthu chicha kuti chiziyenda bwanji. Chikabwera pakanso chiyenda bwanji. Mavuto a Blantyre ndi chani? 3 things zimene muchite mwamsanga. Mavuto a Blantyre number 1. Yeah. Zinyalala. Ngati Blantyre City Council simakachosa bwajangu. Okay. Komanso understanding ya wanthu omwe ali pano omwe amakhala ku Blantyre ndiyovuta kwambiri kuti achimvetsetse kuti Blantyre ndi wathu pomwe ali wanga Blantyre ine ndingatengepo mbali yanji kuti Blantyre ndithandiziwe kuti ndi wanga. For example, Brian, iwe nyumba momwe magona kuchipinda kwanu ngati muli pacha sungangozuka usasesa sungaseji nyalala. So ndikufunanso kuti vuto limerolo lili mwa Malawi lomwe amakhala ku Blantyre. Ndeti kufuna vuto limene tilichose mutu mwa munthuyo kuti aziziwa kuti lero ndayala geni apa mawa sozayala pati pompo ndikaononga malo awo mawa ndikamazabwera ndizapaona kunyasa. Vuto la China. Yes. Vuto lina omwe tili nalo ndi tinganene kuti ma street rights tilibe mtauni. Komanso vuto lina achinyamata ambiri ku Blantyre kuno akusowa chochita. Chifukwa kuti Blantyre is a commercial city. Komanso Blantyre yandikana ni mizi. Pomwe yandikana ni mizi anthu ambiri amathawa kumuzi kuti akubwera mtown kuzasaka chosowa chawo. Ndipo maboza pesa chosowa chawocho mapeto ake mwina amagulisa ndochi aduka amazakhala Blantyre muno. Kaina ati amaboza ona habari yawo apeza kuti asaduka amazisaduka makhala Blantyre muno. That's why tindi change ya ma street kids ambiri Brian. Vuto la illegal vending. Yeah. Mulimbi munde mtala mweni mucha. Zomvesa chisowa. Wocha sausage. Kwambiri ma restaurant. Mpepete mweni mwamseo. Ndizona. Zimachitika ni muli deputy mayor. Zimachitika. Chuvula nchani. Brian niyo ndimboni. Munayikaso pa times pano. Inene ndifakenda kuuza kuti ineyo anthu akandipasa udindo ndimafuna ndigwire ntchito. Tinanyamuka ine ameya commissioner a police tinapita Mulimbi. Kampeni yomwe tinayamba naona kuti sasiye ma officers woka tipite pa ground tikatopanga engage anthu omwe akuya akugulisa ma sausage omwe ayika ma restaurant omwe akungotaira madzi pena paliponse chisawawa tiafotokozere kuipa kopanga zimenezozo. Kunabwera gulu la MCP. Gulu la la MCP. Okay.
linafika mavidiyo zisu alipo kumati mufuna kugesa boma la achakwera chokani inu a DPP natamangizidwa kumene uchaina kubwera ni miyala chani mene muchano tinatukwanidwa kwambiri. So chomwe chikundimvetsa chisoni chomwe chikundisangalatsa olapa titi kufuna tigwese ama timafuna tigwese boma la MCP silinagwa linagwa anthu ali momo otukwana awonso ali momo onyozawo ali momo inagwabe vuto omwe timakhala nayo kumalawi kuno timaopa chisankho. Okay. Kuti atsogoleri apange ineyo lero ndasankhidwa ngati deputy mayor wa mzinda wa Blantyre namba kale kuopa kuti ndisachuzidwa udindo zomwe zili ndatsogolera athu malawi muno ena aso awina maudindo ayamba kale kuopa kuti 2030 kuli masankho ndiye kuti apange decision amalepera chifukwa choti amaopa masankho. Ine sindiopa masankho, ndine mtsogoleri lero wandika kuti nkhale mtsogoleri ndi mulungu. Okay. Ndenga ndakhala mtsogoleri chinomwe ndagwire lero nomwe zandipangisa kuti nzapitirizo achoka athu museu maili governors achoka liti kuchoka kwake onsewawa ndi azibale athu sitikufuna chikwanje tiyakazi engagement ya aina atsogoleri awo andi anthu aso amadziwa Jomo amandiziwa kuti Jomo amapanga chakuti tikhala pansi chinanso chomwe titafune kwambiri because nthawi zina zache amati mwana ukamulanda mpeni umpase chidole kuti azisewereza. Okay. Kwa mukamulanda mpeni osampasa chidole mwana uchazilira ndiye ndikunena izi chifukwa chani sizoti tangozuka lero kungozuka kwathu kubasi mbawa tikuthamangisa mavenda iyayi choyambirira tikhale pansi mwana ukamulanda mpeni kupatsa chidole azisewereza. Okay. Ndiye choyambirira tikhale pansi ine ngati meya wa mzinda wa Blantyre deputy meya wanga Gerald Lipikwe makasalazi ndi ena ogwira ntchito ku city council ma directors tikhale pansi akulu maona mene mulili mtown anthu amene wali zitachosa tipange plan tikachosa pati ayikabati tikonze malo acho omwe tifake nthawi zambiri anthu amangopita okathamangisa anthu osakauza pokasiya kukangowasiya kwina kwake kusakhala bwino. Akonzedwe malo oyenerera oti anthu awati ayika malo awo pali zimbuzi pali mashelter oti vula ika abisala pena pacha zikuzizuwa tiapangire zinthu zedi ndiye tiziauza tsopano akuluakulu kani kusika kucha tapanga create malo oti business ngozo kapangako kapena ngati mene mulili mulimbi mucha tione kuti okay tibe ma shelters oti tingakawaiki ndi misewu iti yomwe yopanda busy yoti anthu osaka unjikane kuti kumene koko ndi chimodzimodzi ukapita ku Tanzania ukali yako mene kumagalira ndi chimodzimodzi ndi mulimbi sizinasiyane koma nango atenga anthu achani kwasankhira misewu yo apasa kuti iyi azipangako business kudzibwera ma documents zimabwera mafayilo tsukutsuku ma email atali meya wathu yasitsatira zimenezi meya wachovi Jomo sei ndakuza lini ndi Solomoni tu mulungu tu sana mpempire mulungu sikampempe china chose nampempa nzeru komanso Abraham popanda tose takaukunzira hata gwiri nchiko yasono kama tukhani opposite masono kama kuzira zinezo kuzembera sinduzembera kuzembera funso mwali solo ngati kundifusa za ma documents mwali pa funso kuti ndiziaona kuno kutandauza tani ukutandauza kunena kuti chifukwa choti mwina ndine bulutu sinatero dzina la bulutu ndi mwana dzina la bulutu labwera wazembera pa sinazembera funso langa ndiberezesha mwina fusani kusiteko kudzibwera ma documents ochuluka ma email zofunika kudziwerenga page to page
vuto simudzatisainira zinthu zoti zitipeteke mu mzinda muno inu ameya zosatheka upite lero ku Blantyre City Council ukafunse kuti makasala zomwe analowa 2019 kuzafika na 2025 ngati panali dolo omwe amawerenga china chonse amatipasazi mabooklet mene kuti muli ni meeting nali chairman ineyo wa development ineyo tu akalemba zopepera mene mujango ndi mabweza ukafunse go and ask the directors there. They're going to tell you, hey, Jomo. Because nkhawa ya Malawi inali pamene poputi ajomo wasadzatisainira zoti atilande mzindawu plan chifukwa chingerezi chine chimakhala chopinda let me tell you. Yes. Ineyo nandisa zinthu zikulu Malawi. Kuposa so amadigiriyo okay kuposa umongwane nawo kuti zitawapeza zimapepala akuzoziona bwino ndatengapo kasikana anga ndapita nawo South Africa ndimakankhula chichewa kumene kuchoma peza kumene kuti ndimakankhula chichewa kutenga mwina asikana 28 kupita nawo kunja ndimakankhula chichewa ineyo ndinapita ku UK ndali ku Wales Wales ndakhalako kumene kuchako miyezi ndakapangaso skulu ndi azungu usati anthu sokuda ya azungu skulu lati ndakuza ti anthu sandidziwa ya amsama mzojo amangomuona Jomocho ine ndinozozedwa ozozedwa anointed child mbiri ya ineyo ndikazafa dziko la maliro lizaphunzitsa ana za munthu ina chochedwa Jomo. So anthu amene akhala mu mzinda wa Blantyre asaope kuti sadzatikulitsira mzindawu ameya athu ndiponso achimwene ine ndayenda ineyo ndayenda maiko anthu ambiri omwe maona awo akapita kunja pa chinthu chimodzi chomwe chimandipweteka kwambiri chomwe ndimanena tikumalayi kuno tini mbuli za madigiri mbuli zophunzira anthu amatengana chigulu ulendo wapeza kuti apita ku UK apita ku America apita kuti koma akabwera kuno ndi mbuli wawo samabweresa chomwe akaphunzira kumene kucha amangozikundikira zimene zichazo azikagawana ndi achaka zawo ndi ana awo ine ulendo uno ngati meya wa mzinda wa Blantyre kasala wanyamuka kuno wapita kuti akayangana kwina kwache akabwera atipase report atiphunzise chomwe akaphunzirako kumene koko even director ngati wapita atiuze kuti chomwe abweresera Malawi ndi chani chomwe abweresera Blantyre City Council ndi chani ineyo tameneyo olo ineyo komwe ndapita kuneko ndikapita anthu omwe ndayenda nawo ulendo amandifunsa kuti iwo maganiza bwa ndikapita kandi kugona pa hotelo ti bwanji ndimalowa mmakwala kukaona kuti kodi anzatu wa lifestyle yawo ndi otani anthu ena awatu timango aopa Malawi ino ndiyochita bwino kuposa maiko ambiri olo manyumba omwe tinawo Malawi muno maiko ambiri alibe manyumba amene wawo olo malo omwe timaononga ku Malawi chifukwa ku Malawi kuno timaononga malo maiko ambiri saononga malo mene timaonongera ife tichite break pang'ono tibweranso ndinu kosalira mwere madzi ameya mukuoneka mwina mafunso athu mafunso akwera ameya ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi ameya a mzinda wa Blantyre His Worship Councillor Jomo Osman ndikatero ndamva bwino kwambiri muzibwereza kumanena kwa His Worship His Worship the mayor. Now nkhani ya skulu ija tayikamba koma ndi funso limodzi kuti tikhoza kuwauza ana kuti skulu ndi yosafunika you can do away with school nkudzakhalabe kuchita bwino up to level ya mayor. Is that what you want? Is that what you want to communicate ndi anthu madzola? That is not the truth.
One day, I was somewhere, and I was the guest of honor, and I told the students at that event that I feel sorry and I feel ashamed of myself. You feel ashamed of yourself? Yeah. Yeah. Why? Sinachide kubanga kuti ndisapite ku school. Chifake pali ena aje. Yeah. Amakhala kuthekera kuti ine chichosali nacho. Yeah. Ndakutawa ku school. Jomo sanalipira kupita ku primary level chifake kuti anathawa. Okay. Kuti china chonse chinalipo. Yeah. Panali zovuta zomwe zinamukanikisa Jomo kuti apite ndi school yaje. Yeah. Komanso Brian ndi anthu ochepa omwe amabwera poyera mmene ine Yeah. ndikuzanena kuti ine ku school sinapiteko. Yeah. Ndimapangira chimenechi ndi chani. Yeah. Ine ndakuwuzani kuti ndine ozozedwa. Okay. Ndimafuna kuti nyamata wina waje kunjako. Yeah. Yemwe alibe chiyembekezero cha moyo wake. Yeah. Moyo wake amangozitenga kuti basi unatayika. Yeah. Azikhala hope. Olopena ndikamala nkula chizungu ndimamva kukoma kwambiri chifukwa choti primary level school iyi sinapange nawo. Okay. Koma nditakula nditazindikira kuti school iyi ndiyofunikira. Yeah. Ndinamba osakasaka maphunziro. Okay. Ndikumaphunzira zinthu ziwiri zitatu. Phunzirapo kumatolera. Chimodzimodzi ngati ena ache anthu omwe akunena lero kuti ndi madigiriwa. Madigiriwa anthu ndasonga. Lero akatola apa akatondira mabwanakula motunga ngati oni madolo hayi si madolo mwina ndi kuzokhala dolo chifake iwo madigiri ndongosonga. Okay. Chipani chanu cha Democratic Progressive yeah chidapereka ndondomeko. Mudayilandira bwanji kuti maqualities athu ameya ndi awa? Go back to them and ask them why do you allow Jomo to stand? Go and ask them. Omwe ankapanga interview ka afusi chifake iwo aja naikala mulo lonena kuti tilembe CV munatumiza ndiye ndikuti mbwerereso muka afusi nanga chipani chathu cha DPP chimasatira ndondomeko zoyenera. Yeah. So pa ndondomeko zoyenera chinaikapo kuti wina aliyense atumize CV yake. Okay. Ndiye niyo mupite so muka afusi oyenerawo kuti kodi Jomo ayimira CV yawo anatumiza munali chani. Yeah. Ndakuza kuti anthu akamationa angona ngati tikungogona. Akuona ngati tikugona chifake ambiriwo akugona. Okay. Ndikuza kuuza kuti kumalawi kuno mulungu amatipasa tindadi nyamata ambiri. Omwe ambition yawo ndiyoopsa kwambiri. Ndikupasa chisanzo mene muli lino bwana Brian. Inu ina aja kuzoma kuyang'anira ni basi. Koma mulungu anakupasa chimene chocho ni ndaliso wanu. Olo munthu atapanga program yachi yofanana ndino sakabe Brian banda akhala iyeyo. Ndiye isho omwe ndifuna ndiauza Malawi ndionena kuti ophunzirawa umakuzicha ophunzirawa oti anamba standard 1 2 8 kupita uko asazitenge ngati anzeru ndiokha. Ana zombe kulilongwe ana zombetu sanaphunzire anapolioni zombe koma unaona zomwe anapanga zisomo zichokera kwa Mulungu. CV munatumiza ku chipani simunatumiza ndikuti takafuseni ndikufunsa inuyo. Brian ndinabwera pompa ndimalankhulaso apa kuti ine ndakamenya ndapita UK enawa ndiyongotolera yamo muno. Okay. Ine ndapita to abroad. Yeah. Okay. Ukamfuse director wa IC Marcel Chisi. Ineyo mwa anthu omwe anaphunzirapo za ukasala za umeya kumalawi I'm the first person. Fusolanga lakuti ndiye tikukuyankha zomwezo tuza asimuyankha
chipani chinene kuti mututumizire ma CV ndiye pita munatumiza CV Brian ondikuze kuti natumiza CV pomwe sinatumize okay ine kuti ukaupeze umboni acha amanena acha munavanga interview takafuseni chifake malamulo ananena kuti Jomo satani ananena kuti yemwe satumiza CV saimira ya ma CV atu ndia ife tinapereka toza atatu okay ena apereka kanzi mapepala zawo choncho Jomoso wamenya yache imuti okay one page ndapa osati zochulukisa ya osati zochulukisa one page ba CV yanga ndinotani ine ndi Jomo mwana kuti ndakulira ku street sukulu primary level sinapuzire koma nditakula ndatamanga ndikupeza maphunziro anga mapepala anga ndi awa okay ndikuapasa kapepala anga kumwe ndinako komanso kuti ufufuze mundu ali mapepala amaphunziro panthu onse wati maimira ambiri ndundini ine ndapanga makozi ambiri maja makozi ambiri mbiri brado samani tabengamwe ine ndi mwawo umakonda choncho uzibwereza zapasana tezolepula chifake ndofuna ndimvetsetse anakagona Jomo amanoti Jomo likabwera nditi ndofuna ndimvetsetse kuti makozi kamene makozi chabwino mafuna ndimvetsetse pamene muzindimvetsetsani nthawi yekuti tamanga malizani imene pali funso lina Brian zimene zichazo ineyo ndini mapepala ambiri ndapanga ma attendance ambiri ma attendance course ambiri onena kuti kuphunzira makukonda andi kuphunzira kwacho osati kokangolambula chichewa chingende muti momo pamamveka soka fungo ka kusokoneza I want you to look at this picture chithunzi chobwera si ino amene ali pali bundine ndino yore atabwerezaniso na mai bwerezaniso mwina sana one ndine ndi Jomo chimachitika nchani munthu ali painepo ndi mmodzi wa anyamata omwe basa mai munthu amene ndi mmodzi wa anyamata amazuza anthu mulimbi gulu lomwe limamenya anthu kumalanda zinthu ndiye gulu lina lidangwira nyamata litangwira yamba kummenya ine ndinaona zimene ziyali kunena kuti utenga omwe kuchokera ku chipani ndinathandizira kunthawisa munthu kwauza anthu acha kuti asammenye the best way tipite naye ku polisi ndi anthu paja ine ikanakhala video ine aja najambula paka ine ndiye mwetu ndamenyedwa nawo chifukwa ine ndimaletsa kuti anthu asampange andi anthu awawo adapita ku polisi anauza polisi kuti timuyamikire mkuluyu kupanda mkulu ife tikanaphedwa so apa sikuti mmamuzuza munthu chifukwa nkhani imene namveka njoti Jomo amamenya anthu mbiri ya Jomoyo chifukwa ndiye zina zacho kuti tinapangapo kalekale chimatisatira munakhalapo osautsa achimwene ndakulira mu street sindingakhale mbusa wabwino tabwerezaniso Maria ndakulira mu street sindingakhale ninene kuti sindingakhale zonse zopanga zanga zabwino chifukwa cha moyo umene ndakuliramo so munthu umasintha day by day ndi udindo omwe uli nawo chifukwa lero ndilemere suti anthu aonaso Jomo wazana udindo ndikakamiza kusiya zina zomwe ndimapanga ndiye nthawi zambiri ngati unalakwisapo even anyamata ina ache brand makamundi panga ma interview olo mutabweza ma interview yanu ndakhanuka uza achinyamata musatengere mistake yomwe anapangapo Jomo mumuzire mene navutikira ine boma litasintha ine ndamangidwa mwina ka 27 boma lakiliti lapita latambalani abrandi so mnatifusa kale nazuzika chifukwa chani cha mistake yaing'ono yomwe ndinkafuna kusangalasa ena ache koma ndiyamba kuzuzika ose aja anthu amathawa amakusiya weka ndi chimwezo za nyamata omwe anthu lero amamvera chisoni iyayi chomwe unazala ndi chomwe makolola
So ndinobadwa so mwatsopano. Mudasiya mphulupulu. Is that what you're telling me? Kuti mudasiya mphulupulu. Jomo ni nkhope zambiri. Ngati ufuna tipange zopemphera tipanga zopemphera. That's why ndikuze lero ineyo Jomo ndipanga deliver. Umeyawo kumapeto ndikuze tipanga deliver nditu usakayikire kuzera muzisomo za ndani za chauta komanso kuzera mu mfundo za Professor Arthur Peter wa Mutalika ine siningali pere ndifo yake APM watenga anyamata ambiri ndikwapasa maunduna cholinga kuti anyamata aja agwire ntchito bwino limodzi ndi anyamata awo ndichifukwa kunaona kuti anamtenga Alfred Gangata kulilongwe kucha ndikumbuyesa kuti akhale Minister of State Alfred uja sikapeya ndidolo ndichifukwa President anantuma kuti iye uja ayang'anire achinyamata ndiye ine Jomo ngati mmodzi wa achinyamata omwe ndakulira mu street anzanga osokoneza wina aliyese chifukwa ine osokoneza wina aliyese ndi madziwa okuba ni madziwa wachilungamo ni madziwa venda unione kuti ndi venda ni madziwa awangobisalira venda ndokuba ni madziwa ndiye ndapasidwa gani panopo kuti akulu takukhulupirirani takagwireni cha gani pachizungu china chamati you send a thief to catch a what? A thief. Catch what? A thief. A thief, yeah. Okay. Okay. To catch ya? Yeah. You did not back you send it? Ndiye. Munivesiti. Yeah. Lero. Yeah. Nzanga wina aliyesi. Mwana wa maskini. Yeah. Akuzotu in town mwabwina maskini nzatu. Okay. Suti ndi apanga nkaza nawo. Yeah. Koma apange comply. Yeah. Ndizo mafuna Jomo. Timalize nthawi yatithera. Nkhani ya malo. Imavuta kwambiri mu mizinda yonse ya mdziko muno. Yeah. Zikuoneka kuti tsiku lina tikhoza kudzadzuka kupezeka kuti tilibe malo. Anthu obwera akuchuluka kugula malo ndi zina zotero. And I'm not saying kuti anthu obwera pali malamulo ake amene mmatsatira ku council kuti koma I'm just saying kuti indigenous Malawians sitizapezeka kuti tilibiretu olopolima. Brian, yeah, choyambirira ndofuna ndokuza ine am here to deliver. You're here to deliver? Yeah. Okay. Ndabwera makasala wonse ma directors tonse ndi amalayo kufuna kwabwino tigwira ntchito limodzi zonse zomwe mukuzinena zizolakwika zanzendo wa planta tizikonzera limodzi inunso abrani mukhala muti momo nangasi DG naiwa mbwerere chimodzi. Ndikuti Brian planta unotisi nthandiwina aliyese venda atengapo mbali, street kid atengapo mbali, driver wa minibus atengapo mbali, driver wa taxi atengapo mbali, amwenye atengapo mbali kuti tikonze planta ino. A president ali kuntunda tilini maunduna, tilini ma MP, tilini makasala, tilini ma directors, tilini ma CEO. Malamulo azamalo mukwamvetsa bwino bwino. Malamulo azamalo tikwamvetsa. Kapena pafunika kutanthauzira. Tikwamvetsa. Mukwamvetsa? Vuto lomwe linakhapo nkhani ya malo mukudandaulayi. Nditawerenga pena pache ndikuona. Twako santenga tisinowerenga ya. No, ine sinatero. Ukozoika china chachapo ndikuwerengera popo. Ngati ukususa chifaka. Ine tusina imani ya Brian. Ine tusindikutsutsa. Ena acha ukaikira. Ndani? Suli nani tikazabwira pa. Uzanditane interview ya chizungu chokachoka. Sazana kule chichewa ya. Okay. Ndo zazo zoti umuntu ndikatundu. Ndikuza kani ya malo. Yankani fusoro mweni chingerezi. Kani ya malo. Ngati mufuna kuonetsa kuti. Kani ya malo. Iyayi. Simati mufuna. Iya ukundisokoneza. Iya mwati mufuna chizungu. Nde yankani fusoro mweni chizungu. Kani ya malo. Muyankha simuyankha. Ndikuza kuyankha. Yankani tu simati mu challenge. Iwe unakonza program ino kuti ikhale achichewa. Yes.
ukanafuna kuti ikhale ya chizungu ukanayamba ndifunsa mafunso ako mchizungu. Chizungu maidanisa ndini. Bwana. Chizungu maidanisa. Ndakuza tukonze program ina. Ndenda ndakuti mukudzitemba. Ngati mukudzitemba. Yankhani yomwe ali ifunso lomwe. Ukamenya mpira umakhanda omwe apo. Kukonzekera ja? Ukamenya mpira wona? Umapanga omwe apo. Okay. Kuti utenthe. Yes. Ndiye pano ndatentha kai tichichewa. Sungani kwese chizungu ya. Ndekuti zikhala bwanji. Mwere takale chichewa. Okay. Ndiye ngamwika bwera chizungu. Ndisokonekera. Kwa chizungu munaidanisa ndinu na. Chizungu munaidanisa. Ukonze program. Okay. Ndikunena kuti the worship. Today's program is in English. Zona. Ndiye kuti ndizakhala kuti everything we are talking kuti omwapo yapanopo ndiya chizungu. Omwapo ndiya chizungu. So lapana panga omwapo yachichewa. Zona. Ndiye unduze kuti ndatentha panopo. Fake muntu umatentha. Kutentha kwa chichewa. Ndikwa chichewa. So sinatenthe chizungu. Ndiye ubwerese program ya chizungu. Ziyenda. Undikonze program ya chizungu. Zona. Omwapo ina yachichewa. Yachichewa. Fake wanduze program zona. Yachichewa. Zona. So apapa kwenika kulakula chichewa. Komanso izi zomakonda chizungu. Suli ndikutawa. Zona. Amalawi ena aje samamvesesa. Fake ku Malawi kuno. Pantu 100 ena ali wonse. 20 ndobunzira. 80 ndosapunzira. Ndiye mukukakamira chizungu anthu ena satani samva zona. Pafunika omwapo ndikulangula ngani ya malo. Yeah. Malo Brenda City Council sigulisa malo kwa anthu obwera. Yeah. Abrani mubwera. Ma document anu. Yeah. Bwana ine ndikufuna ndipezeko malo ndikufuna ndipange develop. Ndiye kenaka Brenda City kupasani nuyo malo. Okay. Akumagulisa malo kwa anthu obwera nda Malawi. Omoti apasidwa malo iwo aja kumati amwene ndashota. Malo andi apangire business. Mwina malo aja agulisa times 2 kwa munthu otani obwera. Ndiye Jomo chomwe akufuna sopano ndikumuza Malawi muti. Yeah. Kunena kuti my brother, you are a Malawian, you can own a place. Yeah. Yeah. On your own. Yeah. What you just need, you have a land. Yeah. You can discuss with someone to make like a partnership with that person. Kunena kuti malo awawa iwe ungopanga invest. Yeah. Tikamatolera iwe uzitengapo yako ine ndizitengapo yako. Koma malo andani property ndiyandani ndiyaini mupanga agreement. Maiko ena omwe tapitapo ife omwe taenda maiko. Napeza kuti malo ambiri when you go to Kenya ukapeza kuti malo ambiri ndi anthu wamba ena awamangothandizira kumanga building ija ndikumatola pomwe ku Malawi kuno sizichitika. Brian Pepa nthawi yako yati ndiauza Malawi mandita na program pano ndiauza Malawi choyambirira Jomo abwera ngati meya uzakhala meya pomwe ndakhala meya tikuchita uziwa tuli kuplanter city council kulibe ndalama. Okay. Koma ndalama zindi anthu ena ache omwe salikonda dziko lino. Okay. Ena ndomwe andi ma properties ambiri amangopanga za chinyengo kukampeza munthu wina wache kumpasaka ndalama kena akache osamalipira msonkho kusite. Abrani ndikuita nani mumve mapolisi omwe Jomo akubera nawo. Okay. Andineni kafuna kugwira ntchito Brian. Iwe kuti unipeze pa ntchito sitizasekererana amene ndikusekererana nawe. Ndizakhala kuti ndikugwira cha ntchito. Chifukwa tikufuna kuti zindaoneke bwino. Okay. Amalawi akufuna aone kuti ku Blantyre kukuoneka smart. Zonsezi kuti ziteke pafunika ndikhale ndi kobiri. Yeah. Kobiriyo munthu emana manga chinthu chake wina aliyese atuseka ngachepe kukalipira kusite kuti ma services akale achani abwino zinyala zoledwe munthu yake. Tikumaona masweji apulika. Zonsezi zimafuna ndalama. So pale anthu ena atongozikonda saona ufunikira kwa zimenezozo. Ndiye Jomo akubwera ndabwera ine ndi timu yanga omwe tabwera ulendo uno makasa zine ndeka even andunaso akuziwa zoti mwanayo agwira ntchito. Pambali ya kukhala kansala ndamva kuti muli ndi matimu ampira awiri ndili matimu 8
Oh. Ya azimayi. Ya. Azimayi alipo atatu. Maina oncha. Maina oncha. Kukoma yaikulu. Kukoma. Pali under 20. Okay. Ndi pali under 16. Okay. Ndi kuli Bangwe. Okay. Ndi kuli Ntobwa. Okay. Ndi kuli Ntobwa kosi kuli under. Ndi akutiso muli ndi malo osungira ana amasiye. Ya ndi ana avanda lingana 28. Okay. Mu street umaukhala kwathu. Okay. Mukhala nawo limodzi. Ya kunyumba kwanga. Okay. Paliso china chimene machita chimene situdziwa. Ndiliso ndi gulu la anthu okalamba. Okalamba. Okay. Alipo about 350. Majetsa daily. Kasali daily. Okay. Pa wiki timakumana kamodzi. Timakumana la chitatu loka. Okay. So mukuchita zambiri. Kuposa soena. Ndimachita zambiri chifukwa kuti ndutumi komana ndipasama. Okay. Samalira ana amasiye. Nkhalamba. Matemu 8 ampira. Yeah. Muli ndi business na. Ineyo ndimatamanga. Yota. Kugula zinthu zina zache. Ndikumagulisa mwina ndigula galimoto ina yacho chipa. Ndigulisa modula. Wena mutati munditume nditamanga. Ila Jomo ndakaniguliseni ngini. Ndiyapo kena kachi. Moyo ndikumayenda. Zimene mmapanga. Because ndimafunsa kuti nanga nkhalambazo sinde zimafuna kuzidyetsa ndalama zake mmazitenga kuti. Iyo kasala ingateke. The issue ndionena kuti Brian. Mundu kamapanga chisoni kwa anthu ena. Mulungu amakupasa njira. Okay. Sinthawi zonse ane ndikukuza Brian lero lino. Sinimapanga value drama. Okay. Nimapanga value loyalty. Loyalty. Yeah. Okay. Ndio nimapanga value. Okay. Kunena kuti ndalama si chinthu iyayi. Money can comes, money can go. Money can Money can comes. Yeah. And money can go. Money can comes and money can go. Yeah. Zona. So in this life, olomoyo wa uzimu. Yeah. Umatuza kuti ziganizira ena. Omwe alibe. Mdziko muno. Mzinda uno ngwaukulu. Uli ndi history ndi CCAP. Yeah. Ya ku Scotland. Yeah. Timalandira president akafika. Amabwero za mampatsa maki. Ngati city father. Yeah. Mukudziwa kuti udindo mwa Nyamulawu ngwaukulu and you represent us all. Yeah, kwambiri. Simudzatichititsa manyazi president atabwera mdziko muno. Aya Jomo isaza kuchititsa manyazi. Na kasi president adzafika kuchino kuchemba. Ino sindingakuchititseni manyazi. Simungatichititsa manyazi? Ayi. Sinambe ndachititsapo manyazi. Okay. And ineyo kuli anthu ambiri. Yeah. Omwe ndi chikhulupiriro mwa ine. Yeah. Chikhulupiriro chomwe ndipasa anthu acho. Ineso ndichigwiritsa ntchito chikhulupiriro chimene icho. Okay. Kuti china chilichonse ndakuwuza kuti adada ananena china chilichonse ndichotheka. Amalawi akhulupirire kuti china chilichonse ndichotheka. Ndichifukwa lero Jomo ali meya wa mzinda wa Blantyre. Muli babanja? Muli ndi ana? Yankhani? Babanja ndi ana. Okay. Chabwe. Timalizire pamenepa. Pali tamaliza. Ndimafuna kuti muyang'ane kamera iyo. Mwina pali china chimene munafuna mungafotokozere kamene mawu anomaliza kwa nzika za Blantyre. Chifukwa ena aso akunena kuti mwina tidzichita ngati mena machitira mayiko ena kuti tidzivota tonse okhala mu mzinda muno. Tisango asira makhansala ochepa kuvota ena. Ndiponso ine ndikugwirizana nazo. Mugwirizana nazo? Kuti azivota anthu onse. Ndiponso ine brand mukozo wina be? Opanda kupikisana naye. Olota tonse tidzivota? Kopya. Ineyo I am a man of all people. A man of all people? Yeah, Jomo. Ndimacheza ndinali swabisala otani mendilili. Inezo mwe ndingamwauza anthu akuplanta. Yeah, please. Jomo is here. Koma asandisiye ndeka. Okay. Ine ndiye sesa ndima staffs onse a Blantyre City Council. Komanso councillors anzanga to implement my bylaws omwe akhala asagwiritsidwa ntchito Blantyre and wina aliyense yemwe akukhala Blantyre ayembekezere kuti
security ikhala tight. One. Ana omwe anthu akhala kuwadandaula kuti ma street kids. Also I'm one of them. I will know how to control them. Okay. Munganena kuti nkhani yama minibus. Malo oyimira ko ma minibus. Oyinenera inenda kapo mbali imeneyo. Okay. Then I know what I will do. Okay. Komanso nkhani ya vending. Ndadusamo mwesemo. I know kuti mavenda awa tiayikabati mogwirizana iwo ndi ife. Okay. Osati kuyuza mphamvu ya tifake omwe ndikunzuzayo ndi Malawi nzanga komanso anthu akuchokera ku moto. Ndi ma decision ena aliyonse omwe tizipanga azikhala okomeranso Malawi ovutika uja chifukwa tisangobwesa ma decision ongosangalasa olemera okha ya sangalasenso Amalawi ovutika. China ndaiwalapo chimodzi. Asi munga kumbukire chifake manotsa ajangofunika. Chifukwa manotsa ajangofunika kuzomalemba mu. China pali nkhani ina yache tinakumbukira. Achabwe kuma nthawi yatithera. Nkhani yakabaza. Okay. Kunoko tikumalandira milandu every day. Olo kuchipatala kukwizi. Kuzaza. Khani zakabaza. As a city father, as you have said. A city father. Yeah. I'll try my best to protect the citizen of Branda city. Agabaza, we are going to sit down in the road safety. We know yes when the Sagabaza. If I get a matawa, if I look at Mona, that is all Pira. Okay. We'll try or find a donor. Okay. Omwe apunzise. That's why Madam Tini Makasras. Makasras hapa nga register. Njinga zakabaza zile madera mene yo. Neti kandi matsi road safety omazienda. Kukapa nga train. Chifukwa sizi kuyenda. Yeah, kukapa nga train. Umaza sizi kuyenda chifukwa anthu ajasaku punzisidwa. Okay. Akwenera kuti apangidwe train. Angokula njinga kuyamba yendetsa basi. Yeah. Komanso. Chomwe chikumavuta town muso mukunyasa chifukwa akabaza angoyima pena pali posi. Panja pa banki. Paimanga basi. Ngani achitetezo pene popalibe chifukwa okubako zokuba mpangi kungokwera akabaza umapita. We need also kupeza malo enieni kuti akabaza azima. Ntawo niso ndikuika amapolisi onena kuti malo awawa sikulola akabaza kulowa. Koma malo awa malo kwa fotokozera anthu ajabuno kuti achipanga understand. Zimene zichitika. Koma suti tingopanga popanda ukambirana chifukwa akabaza aida association yawo. Okay. Ndofuna kwakambirana. Ndofuna ndikuyamikeni kwambiri you worship the mayor. Mwabwerezas. Mwaja? Ubwereza brand simukulagula bwino. Sokundi basaule. Ali kuti mundapereka kwambiri. Ule mundapereka kwambiri. Ija chulani mwa ulemu. Kuti chani? Ndachula kale kubasi ndibwerezanso ya. Mukozo samusidwa mtawo. You worship the mayor. Ndofuna ndikuthokozeni chifukwa chomwera. Mwatelemekeza kwambiri. Ifenso apply mchinyadire. And timakuyamikirani kwambiri. Akulu magwira ntchito. And lukuziwa tu ntchito mmene magwirira. Kusogolo kwake kuli zisomo. And zisomo zimenezo zikupezani. And atoma kwende akuonera program. Abrani wazisomo mpitize kwa pemperera. Kuli nawonso akumati ndi mulungu wa Jomo. Anthu akumati kuli mulungu wa Jomo. Ye iluso paulendo wanu mwina tigwirane tifake nduso mmene zikuonekera zisomo zomwe zikubwera. Inu mukuoneka ngati Jomo ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Mwatelemekeza kwambiri. Inunso mulemekeze. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi Councillor Jomo Osman, Mayor wa mzinda wa Blantyre. Chingerezi yake mfumu ya mzinda wa Blantyre. City father. City father. Ndikuthokozeni kachiwiriso a mayor. Zikomo a director. Ndine